Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. All Manipur Health Services Doctors Association wui demand li katomda Ukhrulli doctor bingna sit-in protest pamchithei haira. Kamjong District li kashinakhawui vang free movement regime suspend sāmi haira. Leikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao, Ikmuiru L Shimray ina pāmidalei, paobing meisā eina nganāngarumsa. State li ot sāda khalei doctor bingwui welfare wui vang, All Manipur Health Services Doctors Association na kapo demand bing state sorkarna manganāsang khamiwui vang, apam ngatateidali doctor bingna protest sāhaira. Ukhrul District wui doctor bingnala All Manipur Health Services Doctors Association wui demand chili katomda state sorkarli maringkaphā protest sāchithei haira. Doctors bing china kazika badge thangda duty zangngarok la Ukhrul District Hospital mangāli sit-in protest pamchithei haira. All Manipur Health Services Doctors Association, kashi eina AMHSDA na demand kasā, state sorkarna masāmirang kachiwui vang, Senapati District wui doctor bingnala District Hospital li sit-in protest pamchitheiya. AMHSDA wui 8 point demand ajakum eina porashungda sorkarli memorandum eina ultimatum misangda rākahaina jiya. Senapati District Hospital wui pediatric specialist Doctor Kiran Angom na kahāng, athumli atam chāda promotion mikhavai polala mayangsangmila leiya, kala physicians kachungana grade level eina retirement tāya. Prime Minister Modi na chizumi kahai athishurda medical staff wui superannuation zingkum kaseka mida 2016 kharam kachāngwui eina superannuation zingkum 65 eina haimi kahaina, kha chi state sorkarna JNIMS doctors bingwui vangmang implement sālaga state wui doctors kateibingli implement masāthuwa da Doctor Kiran na hānga. Athumna demand kasā akhana Director of Family Welfare Services, Director of Public Health kala Director of Medical Education li Director General otpam haimi khavaila poda khaleina. Doctors tarākhana post samphang khavai pheisā khanomla leiya, la kaikhana Health Services 2017 wui transfer and posting policy mashurmana kajila hānga. MHS doctors bing seniority wui vang eina highest position wui vang qualify sāran kajina, kha chi state li matheimana da protest kasā chili kazang Doctor Kiran na hānga. Risk khalei kala kasak apamli posting katāwui allowances la milu da association china poda planned MHS Rules 2020 chi execute sākhavai demand sāda khaleina. Jawaharlal Nehru Institute of Medical Sciences, JNIMS li 7th Central Pay Commission zatnami haira kha Manipur Health Services doctor bingliva chi mamila leidalei. Athumwui demand bing chi state sorkarna masāmiakha rākhara atamli AMHSDA na action kakhuikhui chili Ukhrul District wui doctor bingnala makatom mara da phongshoka. Kamjong District wui Indo-Myanmar border li kachāng kathumwui vang free movement regime suspend sāmi haira. Kamjong District Deputy Commissioner na mikashok chizi khamili kahāng, Myanmar wui law and order angaretli yangda district chili Myanmar naobing rāzang phāphā kaji maleikhavai free movement regime hi kashinakhawui vang khammi kahaina. Khaung khavā khammi kahai chi aya Manipur Home Department wui eina kashokna. Free movement regime, kashi eina FRM, hi khalei hina Indo-Myanmar border li kapan mibing visa restrictions maleila ngalei khani chiwui thari kanung kanvā sāpai khangasakna. Kamjong District li free movement regime kham khami chi ajawui tarik 15 thang eina haophokda kachāng kathum suspend sāvāki kajina. All Manipur Recognized Private Schools Welfare Association na pre-board exam rungmikida leidalei. Academic session 2022 wui pre-board exam chi December khayon tarik 2 eina haophokda 15 eina tangda rungmira jiya. Board of Secondary Education Manipur wui HSLC examination thākida khaleibingwui vang AMRPSWA na 2005 kumwui eina pre-board examination rungmimi jiya da association china hānga. Pre-board exam chi BOSEM wui criteria pattern chuhaokada katamnaobing HSLC kathāli paimayada government, government aided kala private worshim makhaila katamnaobingna pre-board examination chi thākhuilu da association china kasatsanga. Kala pre-board examination langchin sākahai atam chitharan khipānakha bandh, blockade, general strike kathā makhangahotmilu da ngakaohaira. Pre-board exam chili ningkasangbingna ichichāwui worshimli hānglaga worshimwui mina AMRBSWA li ajawui tarik 24wui alungli hāngrāpaira da association china hānga. Coalition Against Drugs and Alcohol, CADA wui azingli long ngatateidana state sorkarna zam legalize sākhamili makhamayā protest sāluihaira. Ajahon thangla zam legalize sākhami cabinet tuitak chi khalan khavai demand sāda Kakching District Hiyanglamli mi 10khana torch rally zathaira. Rally chili All Manipur Women Social Reformation and Development Samaj, Hiyanglam Apunba Meira Paibi Lup kala CADA Hiyanglam Unit wui mibingla vāzanga. Manipur zangda North East States wui National Highway Project sāda khaleiwui kashok kazang Union Road Transport and Highways Minister Nitin Gadkari na thānda review kazip pamhaira. Tripura, Arunachal Pradesh, Mizoram kala Manipur li singkada khalei National Highway Projects wui kashok kazang khangasan kazip chili state bing chiwui Chief Ministers bing, Union Minister Retired General VK Singh kala senior transport officials bingla vāzanga. Kazip chi Guwahati li pamda North East Region wui National Highway Projects review kasā china kupkasang ngasāya. Shongfa semda khalei chi quality leida sāngasaklu da Gadkari na contractors bingli saklāk eina jisimihaira. Kala kachangkhat ot mathāda sāli ka masāli khala theikhavai Gadkari na local mibingli amu namkhui ngasakda check sāra kajila contractors bingli hāngmathinhaira. Shongfa kasemli shei kakhavut maram, ngalei kakhui issues, akap akhai kala lupā darkar kasāwui maramla ngasanhaira jiya. North East Olympic Games kakhane Meghalaya li haophok haira. Opening ceremony pamthang SAI Training Centre li khuikada athletes bingna march past sāchithei, kala Meghalaya Karateka Wanda Hushisha Mobi na thānda ot taking khuila ngahān chiwui zarmeila shāhaira. Games chiwui official anthem play da somersault eina North East wui artist bingna sāchithei, drone show la zang, laa chikhoila sāchitheida lumlaolāk eina haophok haira. Games shaokaphok chili North East wui akhava akhokabing, cabinet ministers, legislators, senior officials, Meghalaya State Olympic Association eina North East Olympic Association wui minganinbing, star athlete, The Thing Express Hima Das la vāzanga. CM Sangma na kahāng Meghalaya na state khangasāwui zingkum 50 angasut ungkashungla mayonda khalei atam hitharan khanuithot youth li celebrate sārana. Youth hina ngaleiwui yang pangshapna kala athumwui yang chi kaphā apongli shichin khavai ngachonmiki kachina da chiwui ningrinla zanglaga ajawui North East Olympic Games hi makhok khamina da Conrad Sangma na hānga. Sports hi result wui tuimang maningmana, kha ngareo ngahānwui eina personality develop kasā, mathākasang kala mashun makhui eina khangareo hila khamataiya da CM china hānga. Ajakumwui North East Olympic Games chili khangareonao mi 30 kada Sports and Youth Affairs Minister Banditor Lyngdoh na welcome sākhuiya. MSOA Working President John F Khashing na kahāng, ajawui Games rungkhami hili apong phākhuida infrastructure eina facilities mathāsangkhui haira jiya. Imphal East li nishari phungzat kasānao akhali Manipur Police Commando Unit na tukhui haira. Tukhui kahai illegal drugs smuggler chi aming Amu dala kazat, Phundreimayum Abdul Hadi kaho zingkum 35 Lilong Haoreibi Makha Leikai, Thoubal District wui mina jiya. Amuna WY tablets lakh 1 kada Maruti gari akhali phungzat kasāna. Sangai Festival wui vang check kachin sāda police team china phei eina patrolling zatsāda Imphal East, Arapdi, Thongkhong Zingshoshong random frisking kasāli mipā chili tukakhuina jiya. Mipā chili Irilbung Police Station li misang haira. PM Modi na Bengaluru Kempegowda International Airport wui Terminal 2 tharkhat khami haira. Airport Terminal 2 chili yaruili mapung phākhamei khangachon leikhavaiwui vang passenger handling capacity kala immigrant bingwui check-in counters la khanishida mataisang haira. Terminal 2 Airport chi lupā crore 5,000 man eina semkakāna kala china zingkum akhali passenger crore 5-6 handle sāra jidalei. Terminal 2 hi Bengaluru wui Carton City li tribute khami sāda semkākahaina. Passengers bing china green walls, hanging gardens kala outdoor gardens, 10,000 plus square meters chi kazat samphangra. Garden chi India wui indigenous technology shichinda semkakhuina jiya. Sustainability wui vangda airport chiwui alungli 100% renewable energy leira. Terminal 2 china US Green Building Council wui rating li hakmeithui kaji pre-certified platinum ngasāra jiya. PM Modi na Chennai Mysuru Vande Bharat Express la Bengaluru wui Krantivira Sangolli Rayanna Railway Station la flag off sāmihaira. Hina India li kaphangā Vande Bharat Express train ngasāya kala South India wui vangva khare ngasai. Langmeida Bharat Gaurav Kashi Darshan train la Bengaluru wui KSR Railway Station li flag off sāmihaira. Nadaprabhu Kempegowda wui 108 kasāng bronze mimanla PM na vālanmihaira. Nadaprabhu Kempegowda na Bengaluru li rikasang apong khuirākhami, otram ngathami kahai kala city phāshok khamili kazangwui khayākashi khami sāda awui miman chi semkakāna da hānga. Latluida ajawui khamataiya paobing. All Manipur Health Services Doctors Association wui demand li katomda Ukhrulli doctor bingna sit-in protest pamchitheihaira. Kamjong District li kashinakhawui vang free movement regime suspend sāmihaira. Ajawui pao hili ngachanghaira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.